Nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda koma kuyamba na mitu yake. Boma la India lalangiza Malawi padza kusowa kwa ndalama zakunja. Bwalo lapereka belo kwa Sylvester na Mmawa. Nkhani za masewero, National Bank yati ipitirize kuthandiza masewero a mpira wa miyendo wa akazi. Tindize koma nkhani zina zambiri tindikhalere modzi. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi amararamkuja walimbikitsa dziko lino kuti lizigulitsa zomwe limalima ku India ngati njira yothetsera vuto la kusowa kwa ndalama zakunja. Dziko lino lili ndi mwayi wogulitsa zinthu ku misika ya mdzikolo popanda kulipira msonkho. Michael chilangiza akutambasula nkhaniyo. Mu chaka cha 2021 mayiko awiriwa adasaina mgwirizano wa zaka zisanu omwe malola dziko lino kutumiza matani pafupifupi 50,000 anandolo ku misika ya dziko la India. Ndipo polankhula pa msonkhano ndiochita malonda mchigawo cha kumpoto muzinda wa Mzuzu, Aguja analimbikitsa dziko la Malawi kuti liwonjezere katundu wake amene limatumiza kunja kuti zithandize kulimbitsa nkhoko ya ndalama zakunja za dziko lino. Aguja anangezeranso kuti dziko lino lili ndi kuthekera kolimbana ndi mavuto azachuma ngati lingawonjezere ndalama zake zomwe imayika mu ntchito za migodi komanso ulimi. Malawi has a lot of potential, especially in mining and agriculture. Malawi ngati dziko lili ndi kuthekera kuchita bwino pa nkhani za migodi komanso ulimi. Dziko la Malawi lita kukhazikitsa ndondomeko kuti ochita malonda kuchokera m'mayiko akunja azidzakhazikitsa ntchito zawo m'dziko muno zomwe zingathandizire kuti dziko lino litukuke pachuma komanso mu ntchito zosiyanasiyana. Warm welcoming people. People here is a very receptive. Phungu wa dera la kumwera cha kummawa kwa mzinda wa Mzuzu, William Kaweche analimbikitsa ochita malonda ochokera m'dziko la India kuti agwiritse ntchito ubale omwe ulipo pakati pa mayiko awiriwa posakula ntchito za malonda zosiyanasiyana monga za migodi mwa zina. Ena capacity alibe anatenga malo aja 5 years panopa, malo amene azala ndi ochepa kwambiri, malosi adakali beya. That's why anatengapo mbali kunena zoti ngati aku India ngati ungakhale ma investors ena abwere ndithu. Oyang'anira ntchito za malonda ku kampani ya za migodi ya Zozodo, Afefi Makwera anati dziko lino likufunika kulimbikitsa ubale wake ndi dziko la India kuti lizikwanitsa kupeza ndalama zochuluka zakunja. Ngati pale anthu okuti ndo ali interested or akufuna kujoina nawo mining, tikufuna ngati anthu amenewo chifukwa ku mining kuli zinthu zambiri, we are sitting on minerals, tikukhala pa zinthu zimene timayenera kunena kuti tipangemo benefit tonse. Akamati chuma chili nthaka sankanena agriculture yokha koma kambaso za mining. Msonkhanowu omwe unasonkhanitsa ochita malonda ochokera mchigawo cha kumpoto unachitika pasi pa mutu wakuti kukulitsa mwayi kudzera mntchito za malonda. Bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe dzulo lapereka belo kwa mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives CDED a Sylvester na Mmawa. Ana Mmawa akuaganizira kuti apalamula milandu yofuna kuwukira boma komanso ofalitsa nkhani zaboza. Komabe iwo sanawatulutse kambaka kuti wapolisi wayenera kusainira belo yawo anali ataweruka. Jimmy Chazama ali ndi ripoti. Popereka chigamulo chokhudza pempho la belo, oweruza milandu ku bwalo la Mzondi Mvula anapereka mfundo za belo zingapo zomwe zina mwa izo ndi chikole cha ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha, mboni ziwiri zomwe zikhoza kudzapereka ndalama zokwana 10 miliyoni kwacha iliyonse ngati Ana Mmawa angathawe. Bwaloli latinso Ana Mmawa asasunthe malo omwe iwo amakhala komanso kuti apereke chiphaso choyendera kwa apolisi. Bwaloli lalamulanso Ana Mmawa kuti asachititse misonkhano ya atolankhani yokhudzana ndi mlandu. Oyimira Ana Mmawa pa mlandu wa Gift Mwenye wati akhala pansi ndi kuwerenga bwino ndondomeko za beloyi ponena kuti bwalo lapereka zochulukirapo. Monga ndanena kale, si chinthu cha nzeru kuti tipange rashi kulankhulapo kapena kunena izi ndi izi pamene sitinawerenge chipepala chimene atulutse ajaji. Tiyembekeze kuti tiwerenge chifukwa tikhoza kuwanamiza anthu. Zatchulidwamo monga zina, monga mene munenera kuti belo bondi ayikweza kuchokera pa 2 miliyoni imene anapempha a state yafika pa 5 miliyoni. Koma chachikulu tiwerenge kaye zimene alemba jajizo
ndeno tiyankhe bwino. Pakadali pano bwalo lati mlandu wa anamiwa udzabwereranso ku bwaloli lachiwiri pa 8 Septemba 2026. Roads Fund Administration RFA yapereka ndalama zokwana 54 billion kwacha ku makonsolo asanu ndi awiri a mizinda ndi matawuni a mdziko muno kuti zigwire ntchito yokonza misewu m'maderawa. Ntchitoyi ili pansi pa ndondomeko yapadera yomwe bungweli linakhazikitsa yokonzanso misewu m'mizinda ndi matawuni. Jimmy Chizama akufotokoza. Poyankhula lachisanu pamwambo osayinira macheke a ndalamazi ku khonsolo ya Lilongwe, wapampando wa bungwe la Roads Fund Administration Anowera Mkulichi wati ndalamazi zimatoleredwa kuchokera ku msonkho wa mafuta a galimoto ndipo ndi zofunikira pa ntchito yokonzanso misewu. Amkulichi apempha makhonsolowa kuti amange misewu yolimba. Akuyenera kunena kuti makhonsolo asanayambe kupanga misewu apange ndithu madesign abwino ogwirizana ndi environment yakumene akupanga misewuko, komanso pazikhala ndithu procurement ya mphamvu osati ya chinyengo, komanso zinthu ngati za corruption zicheperetu chifukwa zimenezozo ziononga kunena kuti misewu yathu isakhale mmene zikuyenekera kukhalira. Ndipo pachifukwa chimenechi Roads Fund Administration akhala kuyendera misewu yonse imene itakhale kunena kuti tikuwathandizira ndi ndalama zimenezi kuti tionetsetse kuti pomaliza pake misewu yathu ikhale yabwino. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Local Government Association MAGA Ajomo Osman omwenso ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre ati makhonsolowa ayesetsa kugwiritsa ntchito ndalamazi moyenera. Ndenu kwame madzi zanga onse kuti tigwirane nawo manja a Road Fund pomwe atibweresera ndalama imeneyi kuti ntchito zomwe zingagwirike zikhale zolimba osati zongopanga ngati kuyesezera. Kuyesezera kuno koma kuti wonongeza chifukwa chaka ndi chaka tomangokhalira kupanga misewu yoti inapangidwa kale. Pakadali pano bungwe la Roads Fund Administration lalimbikitsa makhonsolowa kuti amalize ntchito zonse za misewuzi usanafike mwezi wa March chaka chamawa. Bungwe la Malawi Law Commission ladandaula ndi mchitidwe wa boma ocheretsa kupititsa ku nyumba ya malamulo omwe awunikidwanso malamulo amene awunikidwanso. Commissioner Rosemary Kanyuka wati izi zikuchititsa kuti ntchito yowunikanso malamulo izichedwa. Iwo anapereka chitsanzo cha lamulo lokhuza ufiti lomwe anati lidaperekedwa ku nduna wa zamalamulo koma mpaka pano silinafikebe ku nyumba ya malamulo. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Akanyuka anali kuchedwako kumapangitsa kuti komishoni ikuyeneranso kuti iwunikenso ndi kupanganso malamulo ena kuti akhale aphindu. Iwo anayankhula izi pomwe ndunayo na zachilungamo a Charles Muhango anayendera maofesi a bungwe la Ombudsman komanso Law Commission. Iwo ali kafukufuku omwe adapeza mchaka cha 2021 adapeza kuti Amalawi ambiri amakhulupirira kuti ufiti ulipo ndipo izi ndizoleredwa kuti munthu ali ndi ufulu okhulupirira zimenezi. Komabe iwo anati vuto limakhala poti anthu akakhulupirira zimenezi amayamba kuchitira nkhanza anthu amene akuaganizira kuti ndi amfiti. Witchcraft Act tinayiwunikira kalekale kuti pali zinthu zoti zisinthidwe komano andizili mmene mu recommendations athu koma kupezeka kuti fwe choti pakupita nthawi kuti ku justice sakuyipititsa kuti zipite parliament papita nthawi ndipo tikupeza kuti zonse zikuchitika zija pa anakayiwerenga recommendation yake zonse zija tinazilemba kuti zisamachitike. Ndipo nduna yona zachilungamo a Charles Muhango anavomereza kuti malamulo ena amachedwadi kuavomereza mu nyumba ya malamulo. Komabe iwo anati unduna wawo ukuunikabe za malamulo okhudza ufiti omwe bungwe la Law Commission lidapereka ku unduna wawo. Ndisindike kuti inde lamulo limeneli la Witchcraft Act ilo ndiloti linabwera muno mwina nthawi ya Nyasalandi, nthawi ya Samunda. Zimene zili mu lamulo limene lija ndi maganizo amene amatilamulira nthawi imeneyo. Anzathu aku Law Commission aliunika lamulo limenelo kuti mwina lisinthe kuti liyankhule kwa mtundu wa Malawi. Malipoti akusonyeza kuti anthu 12 amene adaphedwa pa miyezi 4 ya mchaka cha 2026 kuyerekeza ndi anthu 22 omwe adaphedwa mu nthawi yomweyi mchaka cha 2025. Tipitiriza upasirani nkhanizi mukatha kuonera izi.
kwana kuti inu mupeze yanu njinga ya moto ya Shangyang SY150-18 model yatsopano ya 2026 yokonzedwa mwaukadaulo ndi injini ya mphamvu, marimu olimba ndi matayala a heavy duty oyenda msewu wina uliwonse. Gulani yanu lero ndipo mudzalandira mahemeti awiri, jasi ndi t-shirt mwaulere. Mukafuna kudziwa zambiri imbani telefoni pa 0997 225 116. Shanyan SY150-18, your partner, your business. Kupitiriza nkhanizi bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC lati likukanika kuyamba kugwiritsa ntchito lamulo latsopano loyendetsera ntchito za malonda. Izi ndi kamba ka mavuto ena monga milandu yomwe bungweli ili nayo ndi ochita malonda ena. Lamuloli linakhazikitsidwa mchaka cha 2024 ndipo mwa zina linabweretsa zindapusa zatsopano. Kuchokera ku Nzuzu na Feston Malegezo. Pansi pa lamuloli makampani amafunsidwa kupereka chindapusa cha pafupifupi 10% ya phindu limene apanga pa chaka poyerekeza ndi chindapusa chimene chali chokhazikika m'malamulo akale. Poyankhula ku Mzuzu pa msonkhano ophunzitsa atolankhani za lamulo latsopanoli, mmodzi wa akuluakulu ku bungweli Agodamaya Marobe anati amalonda ambiri akuona kuti zindapusazi nzokwera. Komabe iwo anati komishoni iyi ili ndi nthambi ya zamalamulo imene ichite chilichonse chotheka poonetsetsa kuti ufulu ogula komanso malamulo a dziko lino sakuphwanyidwa. Timachaja munthu kufikira mpaka na 5% ya zomwe iye wapeza pa chaka. Ikakhala kampani timakhati wachaja kufikira mpaka na 10% kapena kuti 10 la zomwe wapeza pa chaka. Nde makampani ambiri akumaona kuti ndama imene iyi ndiyochuluka, nde ambiri amathamangira ku khoti kuti akatetezedwe kuti asasiye kupanga nkhalidwe imenewo. Ina mwa milandu imene ili ku bwalo la milandu pakadali pano ndi yokhudza mabanki monga FDH, Standard, Nitro Force Limited, CDS Courier Services, Modern Day Cleaners komanso Urban Reuters amene anapatsidwa zindapusa zosiyanasiyana koma anamangala ku bwalo la milandu. Mmodzi mwa atolankhani amene atenga nawo mbali pa maphunzirowa, Jackson Maloya, anati uthenga umene aphunzitsidwa ndofunikira kwambiri popeza kuti uthandizira kutetezera anthu komanso makampani pa nkhani yakagulitsidwe komanso kugula katundu. Ndingati kuti maphunziro amene wawa atitengera pa mulingo wina pakalembedwe kathu ka nkhani mu nyumba zosiyanasiyana zimene timatumikira. Mwakuti ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti kumene tikuloweraku anthu akhala kudziwa zenizeni kuti kodi akagula akuyenera kupanga bwanji komanso akuyenera kuthandizidwa mwa mtundu wanji ngati mwina pangapezeke vuto. Malinga ndi bungwe la CFTC, ina mwa milandu imene imapalamulidwa mwapafupimafupi ndi monga amalonda kulephera kuyika mitengo ya katundu awo masitolo, kuyika mitengo yosiyana ndi imene imakhala patiwu komanso kugulitsa katundu amene ndi wonongeka. Tipitiriza wapasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Nkhanizi akuluakulu kugwira ntchito ku nthambi yoona chuma cha boma awalangiza kuti apewe katangale pomwe akugwira ntchito yawo. Mlembi ku nduna za chuma a Patrick Lipava wayankhula izi pomwe sukulu ya Malawi government imaphunzitsa akuluakuluwa za izi m'boma la Salima. Brenda Kayo ali ndi nkhani yonse. Lipava anayankhula izi lachinayi pomwe amatsegulira maphunziro a masiku atatu omwe sukulu ya Malawi government yakhoza ndi akuluakulu aku nthambi za chuma. Iwo auza akuluakuluwa kuti adzipewa katangale pa ntchito yawo ndipo adzigwira ntchito modzipereka. Aziyang'ana kwambiri mapulani a dziko lino komanso kuonesesa kuti chuma cha dziko lino chizigwiritsidwa ntchito potsatira ndondomeko zimene zayikidwa mu bajeti kuti tikwanirise zolinga za dziko komanso athe kugwira bwino ndi anzawo makamaka ku department kumene akugwira ntchito. Mkulu wa sukulu ya Malawi government Louis Dzimbiri nawo anauzanso akuluakuluwa kuti ntchito yawo ndi yayikulu yomwe imauna za chuma, kotero nkofunika kuti anthu ogwira ntchitowa azikhala okhulupirika kuti aziyendetsa bwino chuma cha dziko. Chachikulu ndichofuna kulimbikitsa mauluso aiwo kuti akagwire ntchito bwino ngati ma directors ngati ma deputy directors kuti dziko la Malawi likathe kukwanirisa zofunikira zake za 2063. Ndipo Afasani Nthala Ziwa ndi mmodzi mwa akuluakulu omwe asankhidwa kumene kukhala mkulu mu nthambi yoona za chuma. Training iyi ingotikumbusira kuti malamulo amatani.
requirement komwe timagula zinthu kuti tikuyenda kugula motani, kuzolipiralipirako kuti tikuyenda kulipira motani mosatira ndondomeko zake zotani. Anthuwa akuphunzitsidwa momwe angagwirire ntchito yawo m'magawo osiyanasiyana. Kampani ya India-Malawi yalonjeza kupitiriza ntchito yothandiza anthu mu njira zosiyanasiyana. Lonjezoli laperekedwa mu mzinda wa Blantyre pomwe kampani imapereka zinthu kwa odwala ana omwe ali ndi kansa pa chipatala cha Queen Elizabeth. Mkulu wa India-Malawi a Stephen Kwadira wati iwo anaganiza zopereka thandizoli poona mavuto omwe chipatalachi chimakumana nawo pa ntchito yake. Lero tinaona kuti nchofunikira tifike kuno chipatala cha Queens kuti tidza support kana zathandize ana athu amene akuvutika ndi matenda a cancer kuno ku ward ya cancer. Tinaona kuti takatugwira ntchito zathu muno Malawi pa zaka zoposera 30 ndipo tinaona lero tizakhale nawo tikudziwa kuti matenda a cancer ndovuta koma tilimbikitsenso ma guardian komanso kuthokoza ntchito yabwino imene anthu akuchipatala kunoko akuyigwira pa nthawi imeneyi. Tini maganizo oti tipitirizabe ntchito imeneyi kuthandiza mzipatala zosiyanasiyana kuti anthu amene amavutika mchipatala athandizirepo moyo wawo. Tili ndi ma branch athu maboma ndithu ambiri ma branch 22 kumene kukuso tipitiriza ntchito ikugwira nawo zipatala zosiyanasiyana. Agnes Mpinganyondo amayang'anira wodi ndipo anathokoza kamba kathandizoli. Thandizo limene atipasa India-Malawi lifika ndithu kwakuya chifukwa ana athu amene ali ndi vuto la cancer amati akabwera amakhala nthawi yayitali chifukwa chokuti treatment yawo imatenga nthawi yayitali kuti amalize ndi amakhalitsa choncho amakhala kusowekera zinthu zambiri pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Koma kubwera kwa India-Malawi ndi akatundu amene abweretsa monga shuga, ufa wa nsima, waphala, mafuta ophikira, sopo ziwathandiza ndithu kwambiri pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Anthu amene ndanenera kuti amachokera kutali azibale awo ena sakwanitsa kuti abwere adzawaone komanso ena amatha kumatumizira chithandizo inde koma amafika pena poti no chithandizo chija samabweretsanso ndi amakhala akuvutika mu njira zosiyanasiyana. Nkhani za masewero, National Bank yatipitiriza kuthandiza masewero a mpira wa miyendo akazi ndi cholinga chotukula masewerowa. Mmodzi wa akuluakulu a banki akosa mphepo wayankhula izi pa mfwisulo omwe banki inakonzera osewera a Scorchers mu mzinda wa Lilongwe. Mavuto Kambuwe olemba ripoti. Ayiwa anati banki ya National ili ndi cholinga chopititsa tsogolo masewero a mpira wa miyendo m'dziko muno. Iwo anati ndi okhutira ndi mmene timu ya Scorchers yachitira ku mpikisano wa AFCON m'dziko la Morocco. Chinthu cha football chapanga unite Malawi chatipatsa ife reason yoti tivine tisekelere tiwale mavuto ena komanso we very proud of the girls and tikuona kuti mmene akuta ku Brazil tilinganganga pambuyo pawo. Ndipo pa mpando wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo m'dziko muno la FAM Afetu Duhaya anayamikira banki ya National kamba kotukula masewero a mpira wa miyendo m'dziko muno. Amene watu sikutayamba pano chifukwa kuti Scorchers achita bwino. Amene analipo anakhulupirira asikana athu anakhulupirira vision imene FAM tinali nayo yonena kuti titapereka mwayi kwa ana amene atha kuchita bwino ndipo takhala tikunena mobwereza kunena kuti ngati kuti tili ndi timu panumba imene ngatengere ku World Cup mwina mosataya nthawi kwambiri ndi imene ya asikana athu apanga chimenechi ndipo ife tiyamikira National Bank kunena kuti anakhulupirira vision yathu titatumizira and they supported us. Mlendo olemekezeka kwambowu anali nduna za masewero achinyamata komanso chikhalidwe Alfred Gangata. Ndipo Gangata anayamikiranso banki ya National chifukwa chopititsa patsogolo masewero a mpira wa miyendo m'dziko muno. Banki ya National idapereka ndalama zokwana 450 million kwacha zothandizira masewero a mpira wa miyendo m'dziko muno koma osewera ake akazi chaka chatha. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayo nsomero yake boma la India lalangiza Malawi pa zakusowa kwa ndalama zakunja bwalo lapereka belo kwa Sylvester Namiwa. Mu nkhani za masewero, National Bank yatipitiriza kuthandiza masewero a mpira wa miyendo wa akazi. Unali ndine Yankho Seunda.